Ko Ruakere tōku ingoa, te āhua nei. Kei roto o Pariaka au e noho ana, me te tāone, kei reira taku mahi. Nō roto o Pariaka, nō roto o Pūniho, kei roto i Te Whānau-a-Apanui anō hoki ki Raukokore. Ko Tuhia Bailey toku ingoa, nō konei toku pāpā, well, i tipu ai au ki Te Whanganui-a-Tara, erangi kei Pariaka au e noho ana. Ko Oz Signa ahau, nō Huiterangi, nō ngā maunga tītohea o Uropi ōku tūpuna. Kua noho māua konei mō te 17 ngā tau. Kua whānau ngā tamariki ki konei, kua whakarite māra, nō reira kei te, kei te mahi ki roto i te hāpori ki te tautoko te parihakatanga o ngā mātua tupuna, ā, tohu rawa ko Te Whiti, otirā te parihakatanga o tēnei waka tupuranga. I tīmata a Pariaka i roto i te pakanga. Koia te āhua i noho hei wāhi haumaru. Tiaki i te hunga e oma ana, e rere ana i te pakanga, i muri mai anō hoki i te muru me te raupatu, nō reira, muri mai i tērā, ko ngā hōia tērā e whaiwhai haere ana i ngā Māori, nō reira, i roto o Parihaka, koinei te tuarima o ngā parihaka, i ngā wāhi i mua atu i tēnei, i whakaekea e ngā hōia, ka hinga ērā wāhi, ehara i te mea he pā tūwatawata, engari he papa kāinga. Nō reira koinei anō ko te wāhi i toitū mai ai ngā whānau i roto i te haumaru o rongo, o te maungārongo ki te whenua, i te tangata. He pōturi konei, he pai te pōturi, he whānau, he pōturi te tūtaki kia mōhio ko wai ko wai. Erangi he hōhonu ake. Like, kei, kei Pōneke he, you know, he maha ngā hoa, erangi ka haramai, ka wehe, yeah, tino rerekē. Yeah, like i te wā i taima ki konei, kare aku pūkenga o tēnei wāhi, like ko aku pūkenga he pūkenga o te taone. Nō reira, he, he wānanga tēnei e haere ana. Ki te ako ērā momo mahi, ērā momo mātauranga me kī mō te noho ā-hapori, pērā ki te whakatipu kai, pērā ki te tiaki tamariki, ērā momo pūkenga pai rawa ki roto i te hapori Māori. Kua mōhio tonu tātou he rerekē rawa atu te noho i roto i te tāone. Ko te āhua o te whiriwhiri i te tangata i tōna kāinga, tērā pea ka pai ia ki te kāuta, Tērā pea ka pai ia ki tērā rori. Mehemea ka whakaaro atu ki te papa kāinga, te nuinga o ngā tangata ka noho ki te wāhi i reira tō rātou tupuna. Ko te āhua o te noho ki roto i tētahi papa kāinga, me noho tahi me ngā whanaunga, me noho tahi me tētahi aronga, whāinga, haerenga tahi nei o taua hapori. Ki roto o Pariaka kāre i rerekē atu i ētahi atu wā i, ki te kore e whai take, whai horopaki o te hui tahi, o te mahi tahi, ka noho wehewehe. Nō reira, ko te kaupapa pēnei te whakatupu kai, ko wai tērā ka kī kāre i te pai tēnei mea te whakatupu i ō kai. Mō tētahi papakāinga pēnei i a Pariaka, ia marama, ia marama ka tau mai he manuhiri, ka tau mai he whānau ki konei. Kāore he tua atu o te kī atu ki te manuhiri, ko ēnei kai e kai nei koutou, ana, i tupu mai i runga i tēnei whenua, i hua mai ai i ēnei ringaringa, i ēnei waewae. Nō reira, ka tinana mai Ka whai take mai te ao Māori i roto i te māra pēnei tonu ka whai mana motuhake, mehemea ka noho pōhara te tangata, mehemea ka noho pōuri te tangata, kāore e tua atu o te mahi tahi me tētahi rōpū e harikoa ana, e katakata ana. He mīharo tēnei, tēnei wāhanga o te māra, he māra reo Māori, kua aukati te reo Pākehā, me ērā atu reo hoki. Nō reira, mēnā ka uru mai, awa, tukuna te reo kia rere. Āe, he taewa, he kūmara, he paukana, engari ko te reo te tino hua o taua māra me kī. Ko te hua o te māra, ko te, te mahi tahi. Puru ngā ringaringa kei roto i a Papatūānuku, noho ki taiao, ki te rongo i ngā manu, ngā ngāngara, just noho tau. But it's kind of all those things together, eh? It's climate activism, it's community development, it's food sovereignty, it's It's, it's uh, a space for tamariki to be happy and it's a space for reo to thrive. So it's all those things together and the mara is a beautiful, positive kaupapa. Ko te oranga o te kāinga, uh, ko te 18 me te 19. o ia marama kei te hui tēnei hāpori, ahakoa te aha, kua tīmata ērā hui i te wā o Tohu rāua ko Te Whiti. He mīharo ēnei rangi, hōhonu rawa na kōrero ki te kimi oranga. Te nuinga o ngā tangata ki Pariaka he kōrero Māori, ētahi he pakari, ētahi kei runga i te huarahi, kei te pai anō tērā. Engari ia marama, ia marama ka tū ngā rā o Pariaka, ka noho reo Māori katoa te ata. Nō reira, ki te kore te tangata e mōhio ana ki te reo Māori, me tatari ki te wā o te kai o te poutūtanga kātahi ka āhei te kōrero. Ko te mea nui nei, ko te reo o tōu rā, ko te uti ko te reo Māori. Kei te pai kia haramai ki te tautoko, ki te whakaora i ngā rā me ngā kaupapa. Engari, kāre he tua atu o te whakarauora i te reo, whakarauora i ngā karakia, whakarauora i ngā waiata, whakarauora i ngā kōrero tuku iho. Ko tērā pea te, te tino aronga o ngā momo wānanga. Kāri te pirangi kia tupu ake he tangata, kia haramai he tangata ki konei me te kī, kāri te ora ērā kōrero i tēnei kāinga. He moumou wā te papa kāinga ki te kore e whakatinana i ērā whāinga matua o te tuakiri o taua hapori. Hāunga ko te mea kua ngaro pea i roto i ngā whakatupuranga, taea tonutia ana e te whānau, e te hapori, te whakarauora mai te mate ki te ora i roto i a rātou. I ētahi wā ka puta tētahi raru ki te kore e whakatau marire nei i tērā raru, ka raru pai te papa kāinga. Ki au nei, mehemea ka whakarite atu tētahi momo tukanga hei whāinga i roto i te uauatanga kia kaua e e noho ētahi ki tahaki, engari anō ka noho ia tangata whai reo, whai wāhi nei ki te whakatakoto i ōna whakaaro me te huarahi e ea ai taua raru i waenga i a rātou, and kia kaua e haere ki te kimi mai waho, me rapu mai roto. Kei a mātou he momo tikanga, he housing policy, erangi e rua na wā ko tini, and konei te wā tuatoru ki te tini, um, kia whai i ngā ture, and kia um, awhi i ngā whare pūtea ki te tautoko ngā whānau i runga mea. He kōrero paneke na kuri konei, you know, he, yeah, he, he raru kei te haramai and ka kōrero you know, ia wānanga he mea hou ka, um, me tāpiri ki tera pepa. He, he haerenga roa and does the warning, it will never be perfect. it's a process and you're constantly having problems you have to deal with and that's the, the beauty of Papakainga and communities, growing and learning as together. Ko te nuinga ka aro atu ki te whare, ki te wai, ki te hiko, ki te rori, um, ki te whenua. Koira te papakāinga. Ki au nei, koira te taha māmā. Engari, i waenga i ngā whānau, me mārama ki te take i tū mai ai tērā papakāinga. Te nuinga o ngā papakāinga e whai whakapapa ngā tangata e ku'u ana ki, ki tērā wāhi. Engari, ki au nei, me whakatau tētahi momo pūrākau, tētahi momo whakapapa ā-kōrero mō taua papakāinga. Kia kaua e kī, Oh, he whenua e wātea ana, tērā pea ka whakatūria he papakāinga. Āhua waimarie mātou i roto o Pariaka ko ngā kōrero pēnei, mau ngā rongo ki te whenua, e mau ngā rongo ki runga i te tangata, he pūāwai au nō runga i te tikanga, he raurengarenga nō roto i te rau. Ērā momo kōrero kei reira te tūāpapa o tēnei kāinga, nō reira ki a au nei, ko tētahi o ngā mea tuatahi i te wā e whakaaro atu ana i tētahi papakāinga, he aha te tūāpapa o te tikanga i roto i tērā papakāinga? He aha te kōrero tuku iho e whakatauira ana i te whāinga kia noho tahi ngā whānau? Ki te kore e whai tētahi momo kōrero tahi nei pērā i tērā, kare roa pea ka marara, ka haere tērā i tana huarahi, tērā i tana huarahi. Ko te pae tawhiti ko te mana motuhake o, o, o Parihaka. te mana motuhake o te iwi Māori, nō reira kei te tautoko kaha tēnei whānau i ērā momo tikanga, ērā momo whakaaro, te tino rangatiratanga me te mana motuhake, me kī, kia hoki mai ngā whenua kua raupatungia e te Karauna, kia ora ai te ngahere, kia hoki mai ngā manu, kia Māori te wai, ērā momo whakaaro, koina te pae tawhiti, kia, kia ora tēnei wāhi mō tēnei whakatupuranga, ēnei tamariki mokopuna o tātou. For me, like as climate activists as well, like we see that there's bad times coming. So we see Papakainga as the islands, especially for Indigenous people, to really be resilient. So if you have, you know, your whare, your kai and your whānau and your processes for how to live together, then you, you'll be okay.